Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан кюнледе болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Республиканы башчысы Темрезланы Рашид «РусГидро» организацияны тамадасы бла тюбешип, Красногор каскад ГЭС-лени ишлеуюн башладыла. Къарачай-Черкесияны ичинде джашагъан миллетлени джамагъат организацияларыны башчылары бла телевидениени журналистлери тюбешиулери болду. Республикан аралыкъда джангы сатыу-алыу юй ишленнгенди. Анда энди фермерле, энчи мюлк джюрютген адамла кеслери ёсдюрген продукталарын сатарыкъдыла. Бютеу Россиягъа аты белгили уста суратчы Бабенко Ольганы Гитче Къарачай районну Рум-Къала музейини кенг залында выставкасы болду. Озгъан кюнледе бизни республикагъа ПАО «РусГидро» деген къурулуш предприятияны тамадасы Виктор Хмарин келип, республиканы башчысы Темрезланы Рашид бла тюбешгенди. Ала экиси да барып, Къумушну тёбен джанында энтда эки джангы электростанцияны ишин ачдыла. Сууну алын бир джанына джиберип, гитче электростанцияны тамалын салып башладыла. Бу станцияны мекямы ишленсе, адамлагъа хайырланыргъа 25 миллион киловатт-сагъат берилликди. Ол 65 минг квартирге джарыкълыкъ этерге джетиширикди. Бютеу да проектге салыннган гитче электростанцияланы барысы да битсе уа, 250 миллион киловатт-сагъат боллукъду. Быллай гитче каскад ГЭС-ле къуру бизде болуп къалмай, Къабарты-Малкъарны, Чечен, Ингуш, дагъыда башха джууукъда джашагъан республикалада да боллукъдула. Руслан, я люблю, когда в кадре всё, всё. Республиканы ичинде талай тюрлю миллетлени келечилери джашайдыла. Аланы джамагъат организациялары хар бири кеслерини миллетлерини культура джарыкълыкъ ишлерин кёлтюрюуде, адетлерин, тиллерин сакълауда кёп ишле этедиле. Аланы башчылары бла телевиденияны къуллукъчулары эмда журналистлери тюбешгендиле. Андан толуракъ хапар бу бериуюбюзде айтабыз. Къарачай-Черкесияны ичинде кёбюсюне беш тюрлю миллет джашайды. Аны тышында башха миллетлени келечилери да барды. Бюгюн бери телевидениягъа студиясына аланы джамагъат организацияларыны башчыларын чакъыргъанбыз. Не ючюн десегиз, бизни телевидение тёрт-беш тюрлю тилде бериуле эфирге чыгъадыла. Миллет редакцияланы ишлери бла джамагъат организацияланы ишлери бирча болгъаны себепли, бирикдирип этиллик ишле бирге этилселе, ол иги боллукъ эди деген магъанада сёз барды. Къарачай халкъны «Къарачай-Алан халкъ» атлы джамагъат организациясыны башчылары бла телевиденияны къуллукъчулары ушакъ этип, биригип ишни бардырсакъ деген акъылда тохташдыла. Сиз да, биз да телевиденияда, «Къарачай-Алан халкъда», вообще Къарачайгъа отношениясы болгъан адамланы барыны да иннети бирди. Тилибиз сакълансын, адетибиз, намысыбыз сакълансын, тарихибиз сакълансын, къайдам, не тюрлю джаны бла адабият да, маданият да, бары да бурундан келгенча, мындан ары да сакъланып, миллетибиз атлар салыр, алыр джерлерин да билирча ол затла керек болалла. Аланы билдириу ючюн бизни организация кесини планында, программасында бардыла ол затла. Биз аны 3-4 джыл болады, къарачай тилни сакълауну юсю бла айланнганыбыз, школла да къоймайын, министерствола да къоймайын, адамлагъа да тюбешип, соруулашып, программа джазып, ол программаны Минобразованиягъа да бергенбиз. Вот. Ол биз этген затланы бир талай телевиденияда кёрюннген эди, алай болса да ол азды. Азды, тюз айтаса, телевидения бла бирге келишип, биз бир программа къурап, бирге этилген затын да кёргюзтюп миллетге, но этиллик затын да белгили этип, керти илмулу адамланы да чакъырып, кесибиз круглый столла этип, джаш тёлюню да чакъырып, алайгъа, ала да эшитирча, кёрюрча, ала да кёлюнде болгъан затын айтырча, миллетибизге аны барын да джетдирирге керекди. Бюгюннгю кюнде кёп затыбыз тас болуп бара турады. Ол тас болуп баргъаны джаш тёлю билмегенден тас этип бара туралла. А абадан къауум аны алагъа джетишдирмеген себепден. Юйню ичинден башлап, атадан, анадан башлап сабийлени юретирге керекди. Ол школда да кеслерича юретирге керекли. И биз да телевидение бла бирге муну да хайырландыра, ушакъны бардырыргъа керекбиз бу джумушну юсюнден. Аны бла къалмай, ма, биз джыл сайын конкурсла этебиз кесибизни ана тилибизде. Къайдам, башха тюрлю школлагъа барабыз, лекцияларында, занятияларында олтурабыз. Но ол азды. азды. Ма бу интернет дегенни, ма бу соцсеть дегенни, сизни телевиденияны кючлю хайырландырыргъа керекди ол ишни юсюнде. Сора уялмай, тартынмай, джаш тёлюню бери тартыргъа керекди. Тартып, ала бла бирге олтурургъа керекди, ала бла бирге сёлеширге керекди. Бек тири джаш адамла барла ма бусагъатда. Сизни бла бирге олтуруп, ол кёлюбюзде келгенни да айтып, аны барын да миллетибизге джетдирген да этип, юретирге да керекди деп, кёлюме алай келеди. Бизни халкъны джашау болумун игилендириуде, культурасын, ашхы ишлерин, адетлерин, тарихин джаш тёлюге билдириуде алкъын кёп иш этилинирге керекди. Аны себепли миллетибизни акъылман адамларын, адетлерин билген адамла бла тюбешиуле къурауда, биригип, бир-бирибизге болушуп ишлесек, сёзсюз да иш аллына барлыгъына сёз джокъду. Тётчаланы Ахмат, Урумов Ислам, «Джангылыкъла». Бюгюнлюкде Эресейде 8 миллион адамгъа прививка этилгенди. Бизни республикада да кюн сайын талай адам этдиредиле. Ауруу ызына айланнганлыкъгъа, аурумагъанла, антителалары болмагъанла прививка этдирмеселе, аурургъа боллукъдула. Джанкёзланы Медина, поликлиникадан. Коронавирус аман ауруу болгъанына барыбыз да шагъат болдукъ. Ол ауруу къалай ётеригин киши да билмейди. Алай а аурумагъанла, антителалары болмагъанла прививка этдиребиз десегиз, поликлиникагъа барып, терапевтигиз бла тюбеп, ала берген соруулагъа джууап берип, джарамагъан ауруугъуз джокъ эсе, прививка этдирирге боллукъсуз. Поликлиникада ишлегенле барысы да дегенча этдиргендиле. Бу къыйын заманда, ковид ауруу бизни кючлеген сагъатда, бир-бирибизни сакъламай, бир-бирибизни аямай джашасакъ, чыртдан да чот боллукъ тюлдю. Прививкала, биз, кёп адам абзырагъанды, кёп адам ауругъанды. Сюйгенлерибизни о дуниягъа да ашыргъанбыз бу ауруудан. Энди аллай бир абзырамазча, келигиз, прививкала этейик. Прививка сизге болушурукъду къыйын аурумазгъа, осложнение болмазгъа, аягъы сёзде кётюрюрча. Сиз кесигиз этдиргенмисиз, Люба? Мен кесим этдиргенме, эки къатын да этдиргенме. И къанымда антитела иги кёрюнелле, высокий уровень. Ол игиди. Ол прививканы этдиргенден сора мен кесим, джылым уже джетген адамма, ишге чыкъгъанма, къоркъмай ауругъанлагъа къарайма, общаться этеме. Ну, конечно, масканы кийип, къолларыбызны харылгъандан сора джууп этеме. Но сиз барыгъыз да этмесегиз, барыбыз да, кёп адам этмесек, бир-бирибизге джукъдуруп айланныкъбыз. Олтургъа бара, тюбеген сагъатда биз ол аурууну этмеген, прививка этмеген адам юйюне келтирирге боллукъду. А юйде ол къарт бар, сабий бар. И аланы аяр ючюн прививкала этерге керексиз барыгъыз да. Мен сизни барыгъызны да тилейме, келигиз, къоркъмагъыз, этигиз. Тыш къралла этелле бизни прививканы. Сора биз нек къоркъургъа керекбиз? Кесибизни кърал бизни ючюн къоркъуп этдире эсе. Мени юйдегим бары да этгенди, барына да прививка, антителаны кёргюзгенди. Ол себепден къоркъмагъыз, келигиз, энтда тилейме, этигиз прививкаланы. Алимле, врачла айтханнга кёре, бу ёпкелеге бек къатылгъан аурууду. Шекер, диабет, джюрек аурууладан инджилгенлеге уа бютюн да уллу хыянат салады. Джер юсюнде кёп аман ауруула болгъандыла. Аладан къутулгъанбыз, Аллах айтса, мындан да къутулурбуз. Барыбыз да Аллах бла сакъланайыкъ. Джанкёзланы Медина, Джегутанов Роберт, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Энди уа хауа болумуну юсюнден хапар айтабыз. Республикада джазгъы кюнлени джылыуу кюнден кюннге кёлтюрюле барады. Алай а джауунла хауаны джылылыгъын ёрге джиберип къоймайдыла. Кюндюз орта тергеу бла 12-15 градус джылылыкъ сакъланныкъды. Кюн булутха кире да чыгъа, джангурчукъ джауа турлукъду. Кече 4-5 градус болады. Таулу джерледе суугъуракъды, джылылыкъ 10-14 градусха дери чыгъады. Таулада къар кёп болгъаны себепли, кечеле сууукъдула, 2-3 градусха дери тёбен тюшедиле. Черкес шахарда бюгюн тамбла да кюнню булут басып, къысха джангурчукъла джауарыкъдыла. Алай а 16-18 градусха дери джылылыкъ сакъланныкъды. Кече да 9-10 градус боллукъду. Джангурла кёп джаугъаны себепли, таулада солургъа баргъанланы МЧС-ни къуллукъчулары сакълыкъгъа чакъырадыла. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Ангажемент, и ваш диван всегда будет чистым. Последствия праздничных ужинов, пролитые соки и кофе, следы шоколада и всё нипочём. В апреле легко чистящиеся диваны в ткани Rolex со скидкой 30%. Мебельный салон «Ангажемент». Город Черкесск, улица Октябрьская, 392. Радость бывает разной, но повод для неё один. Скидки до 80% в 585 «Золотой». 585 «Золотой». Дарите эмоции. Весна будет чудесной с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Продаётся дом в ауле Псыж по улице Шанова, 11. Участок 11 соток, имеется времянка, гараж, хозпостройки, садовые деревья. Цена 3 миллиона рублей. Торг. Телефон 8 938 028 89 37. В государственную телерадиокомпанию «Карачаево-Черкесия» требуется звукорежиссёр со знанием и опытом работы с микшерными пультами и программами. Обращаться по адресу: Черкесск, улица Красноармейская, 51, или по телефонам 22 04 75, 22 05 47. 7 утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Домбае мы вещаем на частоте 104. Туристы Домбая уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает Юрий Визбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприёмники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архызе, Зеленчукской, Теберде, Учкулане. Быйыл Къарачай шахардан Теберлиге дери газ быргъыланы тартып бошар мурат барды. Черкесск, Хьэбэз гъуэгум и деж щӏыпӏитӏым зэгъэзэхуэжыныгъэ ӏуэхугъуэхэр щекӏуэкӏынущ. Ногъай районда янгы социаллыкъ манилиги болгъан меканланы къурулушу башланаякъ. Абаза район акытква рпныла адзы агазгӏатраква рыцӏа йбзихара ахъазла эгьи амгӏваква раъаща ахьчӏварала анхараква акӏушитӏ. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России — единственное радио, которое создаёт все виды программ, от информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей, 1300 передатчиков. Главное радио страны — Радио России. Настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населённых пунктах. Коронавирус ауруу юсюбюзден кете баргъанына кеслерини уллу юлюшлерин къошхандыла врачла, медицина къуллукъчула. Аланы быллай ауур ишлерине сый бере, Зеленчук станцияны православ дин къуллукъчусу Евгений Субтельный махтау грамотала бла саугъалады. Чотчаланы Ахмат толуракъ. Республиканы хар бир элини медпунктунда, район, шахар больницалада ишлеген врачла, медсестрала, медицина къуллукъчула бары да бирери-бирер ишни толтуруп, ауругъан адамланы саулукъларын къайтара, кёп иш этерге джетишгендиле. Кеслерине, джашауларына къоркъуу бола тургъанлай, коронавирусдан эмда башха аурууладан ауругъан адамлагъа да болушлукъ этгенлей тургъандыла. Аны эсге ала, Черкесск бла Пятигорскийни архиепископу Феофилактны тилегин толтура, Зеленчукде православ динни къуллукъчусу протоиерей Евгений Субтельный Къарачай шахаргъа келип, мында ишлеген врачла бла медиклени махтау грамотала бла саугъалагъанды. Мне очень приятно сегодня было выполнить благословение архиепископа Пятигорского и Черкесского Феофилакта, нашего правящего архиерея, и вручить врачам, особо потрудившимся в период пандемии, благословенные архиерейские грамоты с благодарностью за их самоотверженный труд. Самое главное, что мы должны осознать, это не просто то, что люди перерабатывались, оставались дополнительно на дежурства, то, что они рисковали своей жизнью, несмотря на страх не то чтобы заразиться самим, но заразить своих близких, ведь у каждого семья. И, как мы знаем, в пандемию инфекция не щадит никого. Как можно быть уверенным, что ты не принесёшь эту болезнь в свой дом своим близким? И тем не менее, наши врачи совершили этот подвиг. Дунияны башына къыйынлыкъ келтирген коронавирус ауруугъа къаршы туруп дженгил болушлукъну бригадасындан башлап, къыйын ауругъан адамланы госпиталгъа келтирип, джанларын сау къалдырыргъа кюрешгендиле. Бизни районнга келип, врачланы, медсестраланы сыйларын кёрюп, аланы, немеде, бу къыйын заманда ишлегенлерин ангылап келип, аларгъа бюсюреу этгенигизге уллу сау болугъуз. Кече-кюн демейин, телефон бла да, юйлерине да барып, кеслери ауруйбуз деп да къоркъмайын, ишлеп, ауругъанла да кёп болгъанла, сау болсунла, бек, бек къыйналып ишлегенле, но бек кёп адамгъа джарагъандыла, сау болсунла. Бу аман аурууну бирикмеклик бла, бир-бирлерине болушлукъ бла болмаса, хорлар мадар болмагъанды. Бюгюнлюкде да бу ауруу джукъланып бошалмагъанды. Республикада кюн сайын дегенча 10-15 адам ауруп, больницагъа тюшгенлей турадыла. Къарачай шахар бла район больницада адамлагъа коронавирус ауруугъа къаршы вакцинациядан прививкала этедиле. 2000 адамдан асламгъа этилгенди ол. Энтда хар кюн сайын этилгенлей турадыла. Адамла келедиле. Сотян Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Гитче Къарачай районуну Ючкекен элинде «Румкъала» атлы музейде суратчы Бабенко Ольганы къарачай атлагъа аталгъан кёрмючю болду. Кёрмючге Джанкёзланы Медина барып, андан хапар алып келгенди. «Румкъала» музей аралыкъда хар ыйыкъ сайын дегенча тюрлю-тюрлю кёрмючле боладыла. Бу джолда Бабенко Ольганы къарачай атланы юсюнден этилген кёрмючюне кёп адам келген элле. Къонакъланы ичинде Шимал Кавказны муслиманларыны координацион аралыгъыны тамадасы Бердиланы Исмаил хаджи, Гитче Къарачай районуну администрациясыны тамадасы Байрамукъланы Рамазан, Къарачай-Алан халкъ джамагъат бирлешини джыллары уллайгъан советини члени Ёзденланы Шарафаддин, Къарачай ат заводну тамадасы Мамаланы Халис, Нарсана шахарда дельфинарийни тамадасы Тамбийланы Леван, Къарачай-Алан халкъ джамагъат организацияны Гитче Къарачай районунда бёлюмюню тамадасы Ёзденланы Аубекир, медицина илмуланы кандидаты, Къарачай-Черкес Республиканы профсоюзларыны председатели Тебуланы Ахмат, «Алан анала» атлы джамагъат бирлешликни тамадасы Байрамукъланы Кулистан, Къарачай-Черкес Республикада атла бла экскурсияла этдирип тургъан Санкт-Петербургдан Казанский Евгений бла Алёна, дагъыда башхала. Джыйылгъанла къабыргъада тагъылгъан суратладан кёз алмай къарай элле, бир тюрлю бир ариулукъну дуниясына тюшгенча болуп. Бу кёрмючню автору, суратчы Бабенко Ольга соруулагъа джууап берди, ала уа кёп элле. Ол сабийликден бери къарачай атлагъа сюймеклигини, аланы картха алгъан анга насып келтиргенини хакъындан айтды. От всей души хотела бы всех присутствующих поблагодарить за вашу поддержку, за ваше внимание к моему творчеству. Мне очень приятно, я очень рада, что у меня появилась такая возможность представить всему миру красоту карачаевской породы лошадей. Мне очень много пишут люди даже из-за границы, соответственно, восхищаясь карачаевской породой лошадей, её уникальностью, её самобытностью. И мне очень приятно, что нынешнее поколение молодых людей тоже сохраняет очень традиции коневодства в первую очередь. И нам, как бы коннозаводчикам, коневладельцам других регионов, многому есть чему у вас поучиться. В первую очередь, конечно, самоотверженности, с которой вы занимаетесь коневодством. Кёрмючню къурагъан Къарачайны онглу джашларыны бири, «Къарачай-Алан» халкъ джамагъат организацияны члени, къарачай атланы юсюнден джазылгъан китабны автору Ёзденлени Сагъытны джашы Шарафатдин Ольганы ишине мийик багъа бере сёлешди. Этгенибизни магъанасы аны бла болду. Китаб джаза келеме да, сора китабда заочно сёлешиб, бу автору бла бир-эки картын алгъан эм китабха салыргъа. Сора ол издательствогъа ийгенимде, быллай тамаша, быллай качество 20 джылны ичинде мени аллыма келмегенди карт, дейди. Не адамны, не табигъатны, не малны, не атны, дейди да, сора мен анга эс бёлеме да, сагъыш этеме, китабны болгъан да окъуб айланмайды. Английскийге переводить этилгенди, орусдан, орус да барды, орус тилде да, английскийде да джазылыбды. Суратла бла кими окъуйду, кими окъумайды. А суратла кёбюрек болса, иги болур деб китабха алай этдим. Сора аны эте кетгенимде, къызыб кетдим. Китабны окъургъа эриннген, китабы болмагъан не этерге керекди? Ма быллай выставкала этсек, ол атланы, ма мында этилмей къалгъаны барды. Ол К деб знагы болса, ол керек эди. Ну, эндигиледе этдирликме алай. Сора ма былайда майский праздник дегенлерим былайда болалла. Черкесск элтебиз галереягъа, музейге. Анда август айгъа дери тутабыз да, августда ма былайда Нарсанада неме барды да, Нарзанный галерея, ары салабыз. Алайда джюзле бла, мингле джюрюйле адамла. Ала хар бири, быллай къарачай ат бар, кёреме деб, баргъан джерлерине хапар айтырча болалла. Аллай сагъыш этебиз да, аны ызындан Государственный Думагъа договориться этгенбиз анда салыргъа. Аны ызындан Министерство сельского хозяйства, анда да регионладан келген этелле. Республиканы да билсинле, къарачай аты болгъанын да билсинле деген ол магъана бла этиле турады бу. Кёрмючде кёб адам сёлешди. Фотохудожникни ишине уллу багъа, махтау къагъытла, саугъала бердиле. Гитче Къарачай районну тамадасы Байрамукъланы Рамазан Ольганы саугъагъа тыйыншлысын, аны администрациягъа чакъыргъанын билдирди. Атдан ариу дунияда не зат болур дегенле да болдула. Быллай атланы мен кёрмегенме. Сау болсун, ол орус къыз, таныгъан да этмейме да аны. Сау болсун, аллай бир неме этген. Ну, не, муну художник зат этерге джокъду амалы. Художник зат быллай зат этерге джокъду. Керти атлалла была, керти атла. Керти картлалла была ёмюрге барыргъа керекле. Ма муну биз асыраргъа керекбиз, ма муну барын да. Бюгюннге таугъа чыкъгъаныгъыз бла да къалмайын, билген этесиз атланы, къарачай атланы. Ма бюгюн бу кёрмючню къалай кёрдюгюз? Кёрмюч бюгюн бек аман, иги кёрюннгенди, ариу кёрюннгенди барыбызгъа да. Мындан ары быллай затларыбыз кёб боллукъ, игили затла. Къайдам, бюгюннге таугъа чыгъарыкъдан да къарачай ат чыгъалыкъ деб да турмай эдик, чыгъалыкъ эди, но кёргюздюк. Былайда неге сейирсиндинг? Тамам суратлагъа, къарачай атланы суратларына. Сау болсун ол Ольга да. Быллай суратла этген къарачай атлагъа. Бек аламат, бек ашхы, бек игиди барысы да. Бу кёрмючню къурагъан Ёзденлени Шарафатдиннге да, аламат суратланы этген Бабенко Ольгагъа да кёб джылы сёз айтылды джыйылыуда. Орус къыз къарачай атны алай сюйюб, сыйлаб, кече-кюн демей аны картха алыб, белгили этиб айланнганы да аны усталыгъы, билими, адамлыкъ шартлары джаш тёлюге юлгюдю. Тутхан ишинден бек джарыкълы болсун. Кёрмючню ызы къалын болсун. Джанкёзлени Медина, Харченко Руслан, «Джангылыкъла», Гитче Къарачай район. Черкесск шахарны джангы микрорайонунда джангы ишленнген уллу мекямда эл мюлк продукталаны халкъгъа сатыудан ярмаркасы болду. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Джыл сайын да республиканы эл мюлк министерствосу къураб, Черкесск шахарда эмда аны тёгерегинде джашагъанлагъа эки кере къач бла джазда ярмарка этиученди. Бу джол биринчи кере шахарны тёбен джанында, джангы ишленнген микрорайонда, уллу мекямны ичинде сатыу-алыу болду. Быллай иш боллугъун билиб, адамла узакъ джерледен да келген эдиле. Ярмарканы ача республиканы эл мюлкден министри Боташланы Анзор, промышленность бла сатыу-алыуну министри Аргунов Мурат, дагъыда башхала келген адамланы аллында быллай уллу сатыу-алыу мекямны ачылгъаны бла алгъышлагъандыла. Эмда къалгъан базарладан эсе, быллай ашны, сууну багъасы 15 процентге тёбен болгъанын да айтдыла. Эмда Быллай ишге къуру кесибизни республикадан болуп къалмай, Ставрополь крайдан, Къабарты-Балкъардан, Краснодардан да кёп адам келип, кеслерини продукталарын сатхандыла. Хар бир джерде да эт, сют, джау, бушлакъ, аны тышында да мюрзеуледен этилген хантла да бардыла. Бу кюнледе бир кесек джауумлу болса да, башы джабылгъан уллу сатыу аралыкъны мекямында сууукъ да, исси да болмай ишлейдиле сатыучула. Фермерле кеслери. Мындан гитче предприятиелени продукталары да, фермерлени малчылыкъдан, джерчиликден алгъан ашлары, суулары да барды. Алагъа да таплыкъла болгъандыла. Бютеу къарап айтсакъ, ашны, сууну да 120-дан аслам тюрлюсю салыннганды столлагъа. Артыкъ да бек татлы хантла кёпдюле. Биз аллай бир бёлюмню къатына барып, тюкенчи бла танышабыз. Эдиланы Шерифат сатыучуду. Тылыдан татлы хантланы сатады. Багъалы миллет, ма бюгюн джангур кюн болгъанлыкъгъа, ма бу зданияны ичинде ярмаркады. Барыгъызны да неме этеме, келигиз, къарагъыз, ма продукция, ётмек, выпечка, черкесский. Ичи бек игиди, аламатды, джылыды. Сатыу этерик адам, келигиз, бери къарагъыз. Ма, сёз ючюн, бери Шимал Кавказ гуманитар университетини гитче предприятиесинден да келгенди. Ала да кеслерини илму ишлерини юсю бла этилген затланы кёргюзтедиле. Аллахха шукур, бюгюн кюн быллай джыйылыу болуп, алыу-сатыу этип, адамла бу пандемиядан сора чыгъып, бир-бирлери бла сёлешип, ачыкъ сатыу-алыу этерге аллай себеп болгъан бизге бюгюн кюн. Академиябызда инженерлени готовить этелле да шхуур чотну юсюнден. Анга кёре была да туурада къалмайын, бу ярмаркада студент къауум, сохталарыбыз этген затланы бюгюн кюн чыгъарып, сатыу-алыу этебиз. Эл мюлк продукталаны чыгъарыуда, ёсдюрюуде Россия Федерацияны правительствосу болушлукъ этерикди. Артыкъ да бек шекер, джау этген предприятиелеге болушлукъ бериллигин айтды. Эл мюлкню джууаплы къуллукъчусу ярмаркагъа келгенлени бири да былайдан азыкъ, аш алмай бир адам да кетмейди. Бу сатыу-алыу этген мекям хар кюн сайын да ишлерикди. Аны себепли бери келгенлей турлукъла адамла. Чотчаланы Ахмат, Ашибоков Мухаммед, «Джангылыкъла». Бурун заманладан бери да законну билген, аны джакълагъан адамланы сыйлары уллу болгъандыла. Къралгъа, адамгъа хата этгенлени айыпларына джолукъдургъандыла. Бюгюн да алайды, законну сакълагъанлагъа уллу сый бериледи. Законну, джорукъну сакълагъан адамланы ишлери къыйынды. Алай болса да адамлагъа, къралгъа джарарла кереклиси да хакъды. Алайсыз болмайды. Джаш тёл да юристликге окъургъа бек тырмашады. Мындан алда заочно окъугъан джашла бла къызла дипломла алдыла. Аланы кёбюсю ишлей тургъанлай окъугъандыла. Преподавательлеге да бек сау бол дерге излейме. Бек терен билимле бердиле бизге. Керек заманда тюз джолгъа буруп бардыла бизни. Джаш адамлагъа билим берген устазла бу къыйын заманда дистанционно окъууну бардырыргъа кереклиси болгъанды. Аны себепли бюгюн экзаменле бергенлеге бек къууанадыла. Бизни факультетде юч усталыкъ алалла: экономистле, лингвистле, психологла. Ма бу бизде объединённый факультет болду. Ма бюгюн 31 адам дипломла алдыла. Тюгел барысын да студентлеге джетишимле теджейме. Кесими атымдан, университетибизни атындан да бюгюн алгъан студентлеге мен алагъа ашхылыкъла тилейме, дипломлары огъурлу диплом болсунла, керекли болсунла тамблаларында. Не муратлары бар эсе, ол муратларына да, къайдам, аталары, аналары излегенча, кеслери излегенча Аллах буюрсун. Окъууну сюйген джаш адамла андан ары да билим алыргъа тырмашадыла. Ишлей тургъанлай аспирантуралагъа да кирип, терен билим алыргъа излейдиле. Биз алагъа ишлеринде джетишимле, джашауларында да саулукъ-эсенлик теджейбиз. Чотчаланы Ахмат, Бердиланы Расул, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора боллукъ бериулерибизге чакъырабыз. Аны бла къалмай, бюгюн ингирде 17 сагъатда боллукъ бериулерибизни да унутмагъыз.